Sa vinaka vakalevu sara Mike na nomu solia na nomu gauna, o kila ni gauna osooso tiko qori mai Australia, mai Darwin. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa nikua. Au kerekere tiko ga, rawa ni vakamacalataki kemuni ga na vanua o ni cavutu mai kina kei na vanua o ni sa vakaitikotiko kina na siga nikua. Ei, sa bula vinaka, bula vinaka Doctor D. O yau, keitou cauravou ni Vanua Levu. Mai Cikobe, na yanuyanu o Cikobe, a ciri yawa koto mai Macuata i wai. Io. Au sa mai yabaki 20 noqu biuti tu mai na yaco mai dai. Au sa mai tu sara tu yani qo i Darwin, Northern Territory, Australia. Io. Dina. Ia na cakacaka cava o ni vakaitavi tiko kemuni tiko kina qo na nomuni tiko sara mai Darwin? Oi, okay. Na noqu cakacaka mai Darwin. Au cakacaka vei Mister Altrad, Muhammad Altrad. Koya turaga ni Varanise. O koya na levu tale ga, keitou qarava kece na oil and gas sector. Na waqa ni FPSO i Waitui, na kena qaravi tu na veisiga, na kena yadua, na kena maintenance. E vei tolu na udolu na tamata cakacaka keitou employ-taka i Northern Territory, ko ira i Australia taucoko. Keitou qarava na gas plant tale ga, na kena maintain-taki tu na kena cici ni veisiga i Northern Territory. Vata kece na vanua kecekece ni Australia, ko ira kele mai i Darwin, keitou qarava kece tu na kena maintenance ni veisiga yadua. Na kena kele mai, na kena lai caka, na kena lesu tale. Dina. Ia na nomu gaunisala cava mada o muria ena nomu tabana ni vuli? Mai na nomu vuli mai na koro, me yacova nomu lai secondary school, kei na nomu itutu sa tiko kina qo. Rawa ni o vakamacalataka mada, vakauasivi vei ira na gone era vakarorogo tiko mai nikua. Isa, eda, au yaco ga na fomu 5 mai Viti. Dina. Dua na gauna balavu au bula tu va na koro. Ito, bula mai na koro mai liu sa rawa tu ga na nunu, volitaki, na bula va na koro, daru a sota tu mai kina na 95. 98. Ia, 95, 97. Ia. Io, na gauna caka tiko na kelikeli mai Cikobe, na gauna ni vadidike. Sa kalougata ni au a nunu tu ga mai Labasa, dau qoli tu ga, koya qase vei au, koya kavetani tiko. Koya kavetani tale tiko ni waqa veisokaki i Burebasaga i Vuravura. Io, sa qiri ni sa taroga sara, iko via cakacaka? Au nanuma ga ni veiwali, sa saumi oti tu na vodovodo. Au qai lai check ya, sa saumi oti tu na vodovodo, sa vuka sara ga na 99. Au sa vuka sara ga mai Viti, au vuka i Toga. Sa lai vuka mai soko tu i waqa. Io. Mai soko tu i waqa, mai yabaki tolu noqu soko tu i waqa, au sa mani sobu i vanua. Sobu i vanua, ma sa lusi na kabani keitou a cakacaka tiko kina. Sa mani vaqara cakacaka tale tu ena veivanua. Tu mai tu Okaladi. Mai voleka ni yabaki 10 tale tu noqu tu mai Okaladi. Tu mai na bula mai Viti da hesa, e? Io. Da vaqara. Na vuli e sini vinaka. Da sini yacova na university level. E dua na ka na sasaga na da sa da vinakata, na yaco ga mai na ka da vinakata. Sa dina sara. That we eager to succeed, e? Io. Mai vuli cakacaka tu vei ira na matai mai Niusiladi. O vuli tara vale mai kina. Mai dua tale ga kina noqu bisinisi ni maintenance. Sa dina. 23 sa dua tu mai kina noqu bisinisi mai Okaladi. Io, bisinisi ni tara vale, boroboro, maintenance, general maintenance. Vata kei na wavu na raica mai Okaladi, na Auckland Harbour Bridge, a dua tu noqu contract na gauna ya. Na kena maintain tu. Cakacaka ga na vamatai na boroboro industrial coatings, na kena qaravi na tale na vanua ni Niusiladi ya. So na sector, na cakacaka ga au sa vulica mai. Au mai vukica tale mai na bisinisi. De kalougata ni keitou ta mai Viti, o koya e digia tale ga ni waqa. Na ka tale ga na taledi lalai ga da sa vulica tu mai na seresere na ka vaya. Eda sa kauta tu mai vata kei kewa, na lesu mai valagi. 9, 2010, dua tale ga na recession e yaco i Okaladi. Levu tale ga kina na leqa ni cakacaka, na vaqaqara. Na vakatau me cakacaka tu ga. Sa oti sara ga keitou sa lesi mai Melbourne, Victoria, mai Australia. Au apply-taka neitou pepa, noqu veitinani, o ratou marama tale ga ni, marama ni Okaladi, e? Ni Niusiladi. Io. Sa tiko ga na yalo, e? Yalo ni sasaga. Sa tiko na yalo, na yalo ni sasaga koya tu ya. Era na wekada mai Viti, era qaravi kece tu, na tinada, kada, na da matavuvale tale. 2010, sa toki mai Australia. Au lako mai Australia, au mai cakacaka tu kina, au ratou raica tale ga mai na kabani au mai cakacaka tu kina, o John Hall, o John Hall tiko nikua, KTs. Au ratou raica ni cakacaka tale ga mai vakamatai, au sa cici vaka tu na bisinisi i liu, au ratou tara kina sara. Ia mai Victoria, caka kina na Victoria, na desalination plant. Qo na vuna me na wai me waitui vanua. Sa dina. O ratou cicivaka tiko na kena cicivaka qo na kai valagi. Lusi tu ga na cicivaka ni bisinisi ya. O ratou qai tovolea kina, tou tovolea mada na turaga. O lo, caka na desalination plant ya. Veisautaka vakadua na kena cicivaki tu, me na lusi tu, me yacova ni lai oti vakadua na cakacaka. Sa kidavaki na tamata. O ratou sa qai kerea au tale na cakacaka. Ke o ratou na taukei ni cakacaka, ke o ratou ni oti na cakacaka. Me yacova sara na kena lai bulu kecekece na paipa ni wai. Me lako mai Victoria, mai Melbourne, yaco vakadua i Wonthaggi. E 100 na kilomita. Io. Mai cakacaka i kea, sa qai tekivu mai. Io, sa raica na tamata, na turaga ni Viti qo kila na cakacaka. Io. Sa oti mai na cakacaka, na qase ni valagi koya project manager, kei na koya general manager ni John Hall. O koya qai lesi vei iratou na tabana ni mataivalu. O na raica tiko rua na waqa koya lako tiko ni Viti qo na LHD Canberra vata kei na Adelaide. Ko dau na waqavuka. O koya, mai o ratou mai lesi sara mai Melbourne. Mai caka tiko kina na waqa sa qai lako sara ga mai Spain. Qai mai kerea au kina o koya, ei, ni vuki au, meu cicivaka rua na waqa qo. Au mai cicivaka kina na kena waqa, na kena mai refit, mai cobacobalaki i Melbourne, Victoria. Rua na waqa, na LHD Canberra vata kei na Adelaide. Sa mai vukei koya oti e rua, e tolu na yabaki sa commission na waqa. Sa mani toso tale na cakacaka, sa lai cakacaka sara koya vei dua tale na gas plant mai, dua tale na kabani Amerika. O ratou tara gas plant tiko mai Gladstone, mai Brisbane, ira sa na sobu ai. Vica vata na milioni na dola ratou mai tara i kea. Sa lako i kea, raica tale tu ga o koya ni drekidreki tale tu ga na toso. Baleta na dui yaloyalo ni tamata. Io, sa lako i kea, koya sa qiri au tale mai, sa kerekere ni mai vukei au. Ratou na donu, o ratou sauma kecekece neitou vodovodo, keitou sa mani lesi i Gladstone. Keitou cakacaka tu, ki rua tale neitou cicivaka tu na gas plant, yacova sara ga ni oti na kena tarai. Io. Sa na vanua sara ga mai, e dua na ka na vuli levu, mai vuli cakacaka. Na da mai vuli cakacaka, da kila kece tu na cakacaka. Sa vata ga na kaba na kabakaba, dua na siga, dua na tosotoso. Kena karua tale ga na yalodina ni da cakacaka. Io. Da cakacaka, e na qai sovaraka ga mai vei keda na veivakalougatataki. Dina sara ga na kena ki ga tiko vei keda, e? Ni o ira tale ga na noda voso, era raica tiko na noda mawe ni cakacaka, e? Ni vinaka ga na mawe ni cakacaka, qai lako tale me dua na project e muri, sa na rawarawa sara ga na kena soli na yacamu, e? Totoka vakaoti. Io. Oti mai na gas plant ya, sa sega tale niu qai vaqara cakacaka. Au sa mai yabaki na 2016, sa qiri au ni ko rawa ni lako i Darwin. Mo lai cakacaka kina. Sa noqu lesi tu mai ya, me yacova mai nikua. Tou mai cicivaka tu na gauna au lesi mai kina i cake qo. Na bisinisi keitou cicivaka tu qo sa voleka ni lusi. Sa cici tu e ono na kena cici tu na bisinisi, sega ni E sega ni tacake rawa, e levu, e lako tu ga na lusi, e? Io. Baleta na vasabusabu. Vasabusabu, sega ni manage-taki vinaka na income kei na expenses, e? Io. Io. Dina ga era kauta tu mai na milioni, va milioni veivula, era, lusi ga. Lusi ga. Qai kerei, sa mai yabaki lima qo, sa qai tukuna o ratou vei au. Qai lewa ga na gauna iko cegu kina. Isa, nomu kena karua tale ga. Nomu talanoa tiko qo, nanuma sara o kaya na nunu mai Cikobia, qo sa lai lewa tu na plant mai Darwin. Io. Tamani kalougata levu, e, o dou kalougata levu. Ni rau dau veitalanoataka qo kei tamai Merawai. Na, ni tou dau raica tiko na dredre da sotava ni da tubu cake mai, e, vakataki Cikobia, e. Ni o Cikobia ni yawa, e sega ni, e dredre na bula mai kea, na waqa lako yani vakavudua. Ia da raica na vua ni veisusu mai Cikobia. Sa da raica ni sa levu vei kemuni ni sa tu na veiyasai vuravura. Dua dina na veika vinaka ya vei ira na gone ni Cikobia. O ni vakarorogo tiko mai nikua, e dodonu mo ni cibitaki kemuni mai Cikobia ni dina ni yanuyanu yawa, e ciri kalia, e ciri yawa tu. Ia, e vuqa vei kemuni ni sa vakaitutu levu ni sa tu na veiyasai vuravura. Isa, e ka dina qori, na willpower ga na vuna meda lako kina na sasaga, kevaka da vinakata dina na veivakatorocaketaki. E tu na vuna da gole kina. E vei keda da sasaga ga sa raica ni sa sogo tu na katuba, sa yaco sara tu ga i kea. Io, era sega ni, da sega tiko ni muri, eda follow up tiko ni veisiga meda yacova na vanua da vinakata. Dina sara ga. Sa dredre ga na toso. Sa, ui, sa sega ni rawa. Dina. Na, sa rawa ga na sega ni rawa. Dina. E rawa, e dau dredre na kena lako mai. Dina sara. Baleta na vakavuli tu mai vei keda i Viti, da sega ni tokona na toso, e? Dina toso. Ni sa sega, da tukuni ga mai neitou, kerekere tiko ga. Ke sa sega, kerekere tiko ga. Kerekere tiko ga. Sega ni, kerekere tiko ga. Ke sa sega ni mataka, kerekere tiko ga. Na qai dua na siga na ga. Dina sara ga. Ya, dua sara ga na vuli levu ya, e? Eda vinakata dua na ka kerekere tiko ga. Dua na vakasala vinaka sara ga, e? Vakavinavinaka tale ga na veivakauqeti ni nomudou kabani se na nomudou project mai Vanua Levu. Na Bayview Covers. Rawa ni Bayview Cover. Rawa ni o vakamacalataka mada se a tekivu vakacava na rai ni nomudou sasaga. Dua na ka au taleitaka tiko qo i Mike na noqu raici ira tiko na cauravou i vale. O ratou vakaitavi tiko ena teitei qo. Rawa ni wasea mada vakalailai na so na ka me baleta na nomudou tabana qo ni teitei. Oi, okay. Se solesolevaki. 2016. Sa donu. 2016. Au gade i Viti. Au gade i Viti na 2016, au sa lai raica na leqa sa tu kina. Au qai raica tale tiko ga vei so na tavi keitou, na tukai keitou. O ratou vafarm tale tu ga ni yaqona. Na yaqona sa e cavu tiko, o ratou volivolitaki tiko. But at that level, not commercial level. Sa raica tu. Ia dua na ka au raica vei ratou, o ratou taubale tiko i loma ni vanua, voleka ni 20 na kilomita. Me ratou taubale tiko, voleka ni va na aua. Na va na aua me ratou taubale tiko, era vosota na taubale. Ni gauna ni draki ca, sa taubale ga, sa na lori e sega ni yaco kina. Biubiu tiko mai 3 na kaloko ni mataka lailai me yaco na 7 na kaloko ina vale ni tabuka na basi. Lesu tale yani Logakau i cake era cola tale ga na raisi, na falawa, na karisini. Io. Ia, au sa na itei sa tu vei iratou, sa levu na ka e teitei loma. Ia na leqa na gaunisala sa sega ni rawa ai. Qai dua noqu taro, au qai kerekere vei iratou. Rawa ni soli mai na itei? Tukuna o koya, kevaka era ni yaco mai kei na nomudou lori, na itei e tu qo. Io. Au sa kerekere sa right. Sa dua na lori sa lako cake. Au kerekere ga, o ratou qai lako mai, voleka ni 20 na taga na ka sa ratou solia mai. Sa taiyavu sara ga kina. Sa lai kau mai kena kerekere. E levu vei keda mai Viti, e tu ga na wekada era dara ni kerekere kina. Ke dua na tamani toso levu ya. Dina sara ga. Me caka tiko ga dua, me lako tiko ga na teitei. Me dua na ka, dua na siga me tei kina tiko dua na ka. Sa kau mai na itei keitou mai tea. Mai tei Bayview, na imatai ni kena tei voleka ni tolu vakacaca na udolu na itei e rawa kina. Qo me tei vakasa, e? Io. Sa bera mada ni yacova na vanua, sorry, lesu tale mada vale i muri. Noqu lako mai i valagi. Au sa kaya, au tukuna yani vei koya na taci keitou ya, lako. Mo lai vaqara dua na vanua. Mo lai kere vanua, dua na vanua e tiko kina ina vunau mai Viti, me sa qai ni bai na tewa bai kina, era kilai levu tu kina na yaqona kaukauwa era tei kina, e? Sa lako koya, sa lai kerea na vanua, sa soli rawa sara mai dua na tiki ni qele vei keitou. Me keitou teitei kina, sa lai caka vaivola. Sa tolu na yabaki nikua na kena cici tu mai Bayview. Io. Sega ni veivola taucoko tei na yaqona. Gauna ga sa lako mai kina na wekai keitou ga keitou kerekere kina sa soli kece mai na itei. E vica tale na wekai keitou ga mai tiko qo mai Vanua Levu, dua na vanua e yacana Noqu iSoqosoqo. E tiko sara e loma ni vanua. Io, ni ratou sa raica ni keitou sa tei vaka na qele, ratou sa lako mai. Sa raica ratou ni sa toso tale na cakacaka, tu qo na itei, lako mai dou mai kauta yani. Sa tekivu sara ga mai kea me yacova mai nikua. Na dua tale ga na ka na da teitei tu, dua tale ga na ka na lusi levu eda na sotava. Baleta ni levu, kevaka da sega ni raica na itei da kauta mai. Io. Ra soli yani, e levu tale tu ga na kasa e tauvimate. Da qarauna vinaka. Io, na gauna da raica kina na kasa e tauvimate me cavu sara ga vakamai. Me tiko i loma na manumanu. Na dieback disease. Oi, raica. Kila tiko ni mo kerei Lavo. I tamai roko mai, toso mai. Vica tiko so na taro sara ga koya na veitalanoa sara ga ni yaqona. Ni koya tale ga turaga dau teitei tale ga mai Namosi. Ia. E, sa bula, bula vinaka, bula vinaka. Toso vinaka sara ga na veitalanoa na me baleta tiko na itei, e? Talanoataka tiko koya na lori vinaka na kasa, na kena bulabula vinaka. Ia. Io, e dua na vuli levu keitou ya, ni e 7000 vakacaca e mate. Na gauna ni keitou vulica tiko mai na ka qo. Io, keitou vulica na kena tei na greenhouse, na kena tei me tei direct na qele. Io, e dua tale ga na leqa levu vei kedatou, ni kedatou sega ni vulica na tei yaqona. Tei ga yani. Dua na leqa levu ni tei na greenhouse na yaqona. Na shock. Ni gauna e talaci kina me tei na qele. Baleta ni sega ni tu vei kedatou na kena wainimate me vakauqeta na kau me bula vinaka. Io. O na raica ni gauna e lai talaci mai kina, ni gunu tiko mai o koya na wai vinaka, soli tiko vua na dei ni toa, na dei ni bulumakau me kana tiko mai kina, gauna e lai lesu kina. E vaka e liaci koya sara ga. Vaka na gogo, e? Io, gogo, dua na gauna balavu. Kevaka qai tauri koya tale na gauna ni mamaca. Sa na qai, sa na sega ni toro cake na bula, sa na dua tu ga. E vica vata na udolu tale keitou trial mai kina. Lusi taucoko. Lusi taucoko, keitou sa qai tovolea koya e bucibuci ni ga mai sa kadre ga qai tei. Io, koya qo sa qai laurai kina qo, koya qo sa qai vinaka, rauti kedatou na vanua e tou teitei tiko kina qo. Sa qai mana. Ia dua na leqa levu e tiko. Ni sa ka lelevu ni koya ra qo, baleta ni sega tale mai vei kedatou na vanua mai Viti na weed mat me ubi kina. Io, baleta ni o sa tei na udolu. O sa na sega ni moce, o sa na via moce ga i loma ni yaqona. Dina sara ga. Io, baleta ni dua na leqa levu qo, da sega ni samaka, da lusi taucoko na ka da sa tea. Dina. Io. Ni da nanuma tu ni sa udolu. Sa levu na yaqona, segai. Kena samaki. Na kena samaki. E vinaka me veilutui toka, vinaka me 3000 na yabaki qo. E 3000 na yabaki lako mai, me rawa ni, ko rawa ni sa ka lelevu mai, sa lailai tale na kena samaki. Taqomaki sa lailai. Io. Ni da sa qai tekivu na imatai ni yabaki, da sa kocoma kecekece ga. Tei, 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 tei vakalevu. Io, koya na leqa levu keitou sotava na imatai karua ni yabaki, e. Io, keitou sa teitei ga vakaraki. Tou lako tiko na teitei. Io. Ko na leqa keitou cavuta mai. Io. Lesu tale vei ratou, ratou tiko mai, ratou qele ni taci keitou, ratou tiko mai Bayview. Qo era sega kece tu na nodra cakacaka. Sega tu na nodra cakacaka, o sa tu na right. Kem sa na plan qo. Na gauna ratou mai cakacaka tu kina Bayview, na income e support tale tu mani sa na qo vei keirau. Tacini keitou qarava tu na nodra bula ni veisiga. Io. Qo me rawa ni ratou toso tiko kina, e. Baleta kevaka e sega, me na tauyavu dua na ka dredre. Vakasamataka o Bayview, na gauna tauyavu kina e dua ga na valelaca. Na bula ni sasaga, e? Bula ni vosota, e? Bula ni vosota. Vakasamataka sara na luve ga nemudou ya, o Marau. O Tevita, e? Tevita. Io, io. Dua na ka vinaka mo vakasamataka keitou. Ni ra vakarorogo tiko mai so na cauravou ni vuli vinaka o koya, e? Sa mani lomana me mai vukei kemudou. Ni va degree o koya ni engineering, e? Io. O koya e vuli vinaka mai, sa raica tu qo o koya, mani keitou kauti koya mai. Kena vua qo, e lailai tale na engineering, lailai tale o koya vakataukei ni bisinisi na ka sa cakava tu qo. Dina sara ga. Io, na, tu na vua, vosota ke yabaki 5, sega ni vinaka tale kina degree. Qo, o na lewa sara tu ga na ka mudou na cakava. Baleta ni kece kece ke ratou mai cakacaka ina farm, ko ratou solia mai na ratou gauna. Nanuma tiko o ratou tale ga, ratou sa part of the shareholder ni neitou na farm, e? O ratou tale ga kina. Ratou raica tale tu ga na nodratou bula ni matavuvale, na veigauna mai muri, na veika tale eso. Era na nodratou gauna wale ga na vosota. Io. Vosi na imatai ni yabaki dua na bula dredre. Io. Ni bula dredre ni tauyavu, ni gauna tauyavu kina. E vinaka e dua tale ga na wekete keitou voleka tiko na koro i kea. O ratou na nodratou vale vei ratou, raica sa levu na uca, me dou tiko mada i vale, me sa rawa me dou vakakina, dou qai lesu tale. Sa dina. Ia qo sa tara sara dua na vale vinaka. Sa ratou vakaitavi tale ga na cauravou, raica tiko so na itaba, e? Sa totoka. Io. Raica, ni so na itaba tu ni qori, vei ratou ya, era sa vica, era kila toka na viritaka na ituki. Io, qai plan kece ga ya, lako kece ni vei keitou i ke. I valagi ke me ratou rawa ni muria na step by step guide, e? Io, baleta ni tu vei kedatou mai Viti, raica na ka kece iko raica tiko na kena tekivu mai na floor. Na ka kece kece vakarau tu e ya. E standard kece kece, vakarau ga mai na ply. Sa sega tale na square. Na vuna ya keitou vakarautaka ni kena i valagi. Me ratou vakarautaka ga na square ni vale na ply. Na vuna kece sa square rawarawa tu, e? Io, niu sa cakava kina ni, baleta ni ma dua ni dua, me dua tale ma kena rumu tu, raica. Dou cakava rawa mada koya qo. Ni dou sa vulica rawa koya qo, na qai solia vei kemudou na kena ikarua. Sa vo tale e vica tale na ratou tarai cake. Baleta ni qo ni yabaki vou, keitou sa tekivu na process i Viti, e. Sa dina. Io, e qo na kena vakamamacataki, na kena process taki, na kena packaging taucoko. E kece ya ni mai Vanua Levu. Sa dina. Na itaba laurai toka kina dua na vale boro karakarawa. Tiko beka mai vei Voleka, Labasa se i Savusavu. Sa vaka lai vakamamacataki tu kina yaqona. Sa vaka e muria tiko mai dua na process, e? Io, io. Vinaka sara. Io. Ia, ko tena sasaga, raica na sivi. O keda da sini raica na veigauna mai muri, da teitei ga. Kele tu mai Viti, da kua ni na qai na da cakacaka. Na ka kece keda cakava na qai tamusuka ga. Io. Sa dina. Io, na leqa levu tu vei keda i Viti, dua na ka na iyau. Dina sara. Dua na iyau levu tu vei keda. Ka dina. Eda sini vakacaka tu. Sa yacova mai nikua. Mai na makete, na levu ni yaqona tu qo e vinakati mai vuravura taucoko. Io. E lailai taucoko na ka tu i Viti. Dina. Io. Mo raica qo, ni kevaka vuku na matanitu o Viti, ka muri Vanuatu, Solomone. Vakila na Solomone, e volai ni 800,000 na yaqona ratou sa qai tei oti ga qo. E vica vata na bilioni na dola na Io, sa lailai ga. Io. Sa lailai ga. Baleta qo, e dua tale na vakadatou ni turaga ni Savusavu, o Saimoni Lomaloma. O koya taukei o kei Wakanavu tale ga. Koya teitei tale tu ga mai Nabua, teitei sara tu ga mai Buca. Sa dina. Dua na turaga vinaka na turaga qo, o koya e networking tale tu ga mai vei ira na taukei ni era vuli yaqona mai Amerika. Na veivanua tale eso. E sini vunitaka na makete vaka i eratou tale era tiko i Viti, e? Ia. Koya e kauta mai, raica o ratou qo, o ratou teitei tiko. Qo tale ga o ratou, na ratou cakacaka qo. Gauna e networking, na gauna e caka na veivoli. Qai kalougata. O koya e networking tale ga vei iratou na wekadatou mai Toga. Mai vava. Io, e sema tiko baleta ni na farm o koya e sega ni supply taucoko, na demand sa tu qo. O koya e volivolitaki, o koya e volivolitaki Amerika. Lako tale ga mai qo vei keitou mai Australia. Qai vinaka o koya ni control taka tu o koya na isau ni yaqona. Qai leqa o ratou, baleta na, o ratou na wekadatou tale ga ka dua mai Viti, na veivalabauci ni sau. Io. A sau. Dina. Sa sivia sara ga ni sau. Na ma, ko e so e lako tu ko Australia, 500 na gram, sa 200 na dola na kena isau. Wow. Io. Io. Ko na, ni, Kila dua na neitou veitalanoa, baki sa oti a tau, tau a veitalanoa tiko baleta na market mo mai vaqara i ke. Io, donu. Veitalanoa ya. Me yacova sara ga na kena sa mai tekivu na yabaki qo, me walesi tale mai, me sa mai lako ena turaga qo, Mike. Io. Dua tale tiko ga, vakateitei tale ga ko me Vanuatu. Sa tiko kina dua na processing plant me Vanuatu. Na COVID qo, oi, na COVID qo e tauvi koya, qai sa mani leqa sara ga kina. Isa. Sa dua na ka noqu rarawa, keitou mai sota vata na turaga ni Merika, keitou veitalanoa tiko, mani tukutuku mai o koya. Ia, neitou veinananu sara tiko ga na noqu lako mai na February, me keitou lako i Florida, keitou lai sota, me keitou sa lako tiko na nona vuli ni kaya tukuna ya, me keitou lako ni Viti sa lai laurai tiko dua na vanua voleka vaya i Lami, e, Oilada area, veisari kea. Me sa lai laurai, me sa dabe kina dua na vanua me tekivu na process. Kena qai processing, e? Processing, io. Io. Io, baleta ni mai Viti, e levu tale tu ga na processing e lako tu qo is not up to international standard, e? Io. Of food. Io. E vica sa qai lako tiko ga mai qo, o Lami Kava tiko vei iratou na food certification, vata kei o ratou taki mai, e? Ratou, qo tou tale ga na marama ni Savusavu, rau na veiwatini o Kaivikau Kava, o ratou Lin, o ratou tiko mai Savusavu. Sa cakava tale tiko na nodratou process me up to international standard. Me ra ni rawa o export license. Era sa via export directly sara ga vei ira na. To the buyers, e? To the buyers. Yes. Na tamata sa via, na exposure ni yaqona sa levu. Io. Sa lailai na vanua e lako mai kina. Ia na cava mada nomu rai, Mike, na ni ka me vaka ni sa levu tiko na keda na iTaukei ni sa tei yaqona, e? Sa da teitei tiko. Na cava mada e na nomudrau rai, o iko Mike vata kei Lavo, ni drau tei yaqona ruarua, me da vukei kina o keda na iTaukei ena kena vinakati me cicivaki na bisinisi, ena sa tarai vuravura na kena volitaki na yaqona. Na cava nomudrau rai kina, turaga? Alright. Au noqu rai qo. Kevaka sa sega na kakana, na yaqona e mai wili vakakana. E? Na tamata e tu na yaqona e vaka na kakana. Ni kevaka da rai tiko ga mai Viti, ena leqa mai Viti na yaqona. Baleta na cakacaka na tamata tale ga sa rawa ni, sega ni rawa ni sauma. Sa leqa na cakacaka. Okay. Na makete valagi e sega ni leqa na ilavo. Na ilavo e caqera wavoki ga na veivanua. Na volivoli, e? Baleta raica na noda economic lako tu qo na via rua tale na yabaki na kena lako tu na COVID qo. Io. Na vuna tou na via rai ga mai kina, okay, right. Tou vaqara mada na makete Amerika. Na cava o ratou volivoli vei. Tou vaqara mada na makete mai New Caledonia. Tou vaqara mada na makete Australia. Io. Ko Australia, dina ni vakatarai tiko kina o iko na tamata ga rawa ni kauta mai 4 na kilo. E mai, Era na networking e lako tu qo, ni dua na waqavuka qori, ni dua na drau vakacacana kina, lako tiko mai loma na veitamata era networking tiko mai, era kauta mai na yaqona. Dina sara ga. Me black market taki Australia. Io. Ni kedatou mai Viti, kedatou sa kila tu na hassle, e matai tu kedatou na mataqali point. Me yaco kina na bula, ai? Dina sara ga, dina. Io. Kena gaunisala. Io. Ia na, me na vaqara era tei yaqona tiko mai Viti na gauna qo, kevaka sega mada ka lavo, o, e levu tu na makete i Viti. O taki mai, o ratou volivoli tiko na 13 se 15 na dola na yaqona matua. Ia, ke o tou yavu i ra, e sega ni rawa na makete i valagi ke sega ni sava na yaqona e tu international standard, e. Ko ira mada ga era tei volivolitaki mada ga. Me rawa tu kina na bula. Ia, da na veitalanoa ya. Eda raica, o kedatou sa mai vuli ni valagi, keda rawa ni encourage taka. Io. Ko for few, leqa mai Viti me ra rawa ni volivolitaki ga na vuna ke sega. Dabe mada ga na makete. Leqataka na isau ya. Mo keda, na leqa kedatou sa toso cake na isau. O na lutu kina. Kedatou sega ni veivolivolitaki. Dina sara ga. E? Na cava na vuna tou kua ni volivolitaki kina, tou qai mani 20 na dola, na vuna ga tou tekivu mai kina i liu. Dina sara. Ia da raici ira tiko na vasu. O dou kaya tiko vua, da raici ira toka na Idia. Sega vakadua ni ra yavavala, lako cake se lako sobu na isau, era dei toka ga. Dua na ka ya me da vuli kina o keda na iTaukei, e? O keda vaka e yavalati keda tu na isau. Ni sau levu ga da kaila kece. Na gauna e lutu sobu kina da dui dro. Io, na noqu vakasama mai au, ni me vaka na ka tiko mai o tau qo mai ke, baleta na demand ni yaqona, na lailai ni yaqona tiko mai Viti. E dua na ka ya me kakua ni vakalailaitaki keda kevaka yaco na COVID, se lutu sobu na vei ni yaqona kei na isau. Me da titi ga vakalevu na yaqona. Baleta na yaqona sega ni vaka na dalo se tavioka. Tiko ga na matua kina me sa cava. Na yaqona, sa na gauna balavu ga ni kena tiko na kena vinaka. Ia, ni da lesu tale na vica na yabaki sa oti ya mai na gauna e caka kina cagilaba o Winston. Na kena toso cake na isau ya, e vaka na tamata sa ra nanuma tiko ga na isau ya, e. E dua toka ga. Ia, na makete sa veisau vakalevu. Vaka mada ga qo vica na kilo a kauta mai ya na vula o February. Na turaga qo mai taura tiko o koya na dua na paodi na yaqona. Voleka ni veimama na kilo, 500 grams, e? E 37 na dola na ilavo ni Amerika. Ia, ia ke o 35, ke o convert ka ya, 70 US dua na kilo e Hawaii. So in Fijian terms, it's $140 a kilo. A kilo. Io, mai Hawaii, mai vosota mai Australia, veimama. E na dua tani, vaka ya, kata koya. Veimama na kilo, e veivica voleka ni 200. 200. 200, io. So na vuna ya e duidui tiko kina koya ka, vaka ka tiko ya. Sa rawa ni, kevaka sa sau vinaka mai Australia, sa qai dua na kena gaunisala me lako Australia, me tiko mai kina dua na agent. Ia vei keda na dau teitei, me toso ga na teitei. Kua ni cegu na teitei. Toso sa dua na ulutaga vinaka. Ka toka mai me kaya na kena samaki. Io, noqu mai rai i Hawaii ke, o ratou na kai valagi eratou tiko, eratou cukia vaka na loga ni dou, e. Na kena, io, me vaplot, io. Io, tadrua ni ka me toka na kelia. Sa qai ubi kina na plastic lolo. Io, me maroroi tu na kena co, e, me kua ni io. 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 Ke ratou sa qai dreta tu ga, ratou laveta ga na plastic, ratou vakania. Ni sa tu na ga na kena kakana organic, na lume mai waitui, ratou crush taka vata na suni ika vata kei na suni manumanu. Sa qai so ga na gauna sa qai vakania vata kei na co qai mix, e. Io. Ka tiko dua na walewale. Ena rawa ni veisautaka beka na nodra, ia na taura toka na gauna. Mai Viti sa, toso ga na kaya, coba yani ya, toso ga na teitei, e? Ke bale dua na rai ya vei kemudrau ruarua na turaga, e, me veisau na vukivuki ni teitei, veisau na vukivuki ni volivolitaki. Me donuya na gauna eda tu kina oqo. Io. E dua tale ga na, raica iko tu tiko qori o ratou mai Hawaii, o ratou biuta na sanivuni qo, ena qo na place. Io. Lolo, ai na. Io. Io. Vei kedatou mai Viti, dina ni sega vei kedatou na kaya. Dua na iko na raica tiko mai Bayview, keitou vakayagataka vakalevu na kau. O raica tiko na nomudou itaba. Alright. Na kau. Na kau e biu e yasa ni na vuni yaqona. Me maroroya na ka yaqona. Ni ko raica tale ga, e solia tale ga dua na bulabula vinaka na vuni yaqona e vakayautataka tu na gauna e tubu mai kina. Sa raica. Io. Dua na qo e vakavuna tale ga vakalevu na bera ni toso. E? Keitou sa kauaitaka vei ratou, kua ni leqataka na toso. Dua na kena maroroi vinaka na yaqona, na kena vinaka. Kevaka tauitaka na toso vakatotolo, dua na gauna balavu qo mo na lesu tale mai mo mai qaravi ira vakadua. Ke o sega ni qarauni ira kecekece era tu ya, na lusi wale na nomu vakatotolo. Dina sara ga. Na vuna ya keitou a vulica kece mai na yabaki rua, na yabaki tolu sa oti. Ni gauna keitou toso tiko mai kina, levu na vuli lelevu keitou cakava mai ni keitou trial and error. Sa. Io, na gauna keitou sa vakila mai kina na kena draki, na kena maroroi. Keitou sa qai, okay. Na sa qai toso tiko vakamalua, toso vakamalua, biu na kau. Ko dua tale na nakinaki tiko me keitou vaqara wheat mat, tovolei tale mada na wheat mat ko kau ni valagi me ko ni Viti. Ko e tiko vei ira na ilavo me tovolei mada, keitou tovolei trial. Dina sara. Ia dua tale noqu taro, Mike, na nodratou vakaitavi tiko na cauravou mai na koro, e? Mai na iteitei. Io. Na cava na nomudou ituvatuva se veivakauqeti vei ira na cauravou beka ra na vakarorogo tiko mai na nodatou veitalanoa nikua, niu kila ni sa levu na 115,000 na lewe i Viti era sa vakacegui na nodra cakacaka, e? Na cava mada na nomudou rai na Bayview Kava, na nomudou raici iratou tiko na cauravou, ratou teitei tiko, dua nomu ivakasala vei ira na vakarorogo tiko mai nikua? Isa, raica, keitou, na vanua tou koro ni vasu se na vanua tou koro kina. O keda na iTaukei e levu tu na noda qele. Na veivanua ga kemudou e yavu tu mai kina. Na draki da tiko kina qo, na veiyabaki rua tale tu na COVID qo. Lesu. Da lai veitalanoa vata kei ira na wekada sa tu kina, i vei na vanua keitou rawa ni teitei kina. Tekivu mada ga mai na itei ni kakana. Tekivu rawa ga dua na ka. Na kerekere me lako ga. Kevaka na kerekere na toso na sega ni rawa. Dina. Levu tu na wekada, dina ni sega vei keda so na ilavo, ko era tu mai Viti. Me da reach out, da veitalanoa vata kei ira tu. Io. Baleta ni kedatou na kai Viti na, e dua me kerekere, sa bau dredre me dua me tukuna me sega. Dina. Dina. Io. Da kerekere ga, ke sa sega da kerekere, sa raica kerekere. Keda na madua, e? Io, na leqa levu tiko vei kedatou ni sa vasega ga mai, sa cuva sobu ga, sa gole. Sa cake tiko ga kerekere, ke sa sega vei na wekamu qo, rai sega dina, kerekere tale vei na. Sa rau dua na ka au marautaka na nodratou ivakaraitaki na Bayview Kava, na nodratou itei na ka kecekece ga ratou tei. Na weleti, na tavioka, na rokete, na dalo. Me kevaka sega ni volitaki, vaka e vakamacalataka tiko ya, rau na mai kerea, rau na wekada. O ratou yaco ya, tawana vaka na vesavesa na tavioka. Sa kila tiko o koya me kakua ni dua beka me butakoca noqu teitei. Sa vakaliuliu o koya. Sa soli rawa vei ira me ra dua. E vinaka tale ga, e vakavinakataka na noda veimaliwai. Kena ibalebale sa na tiko na nodra vakarokoroko. Sa na tarova na nodra mai butako beka, se cakava so na ka, e. E vakavinakataka tale tiko ga na noda veimaliwai kei ira na wekada. Baleta da kai Viti tiko ga. Au taleitaka ni au kaya ni ratou na turaga ni Rewa, ratou rai toka e liu, e. Au kila o kedatou mai Cikobia, o Kadavu vata kei Namosi, me tou vuli beka vei ratou na turaga ni Rewa. Au vakabauta tou tokona. Io. Baleta ni o ratou sa matau tu vei ratou na bula vasucu, o ratou sa kila rawa tu na bula ni. Dina sara ga. Ka mo veiraiyaki. Na noqu raica na ni sa tu e 25 beka na vesavesa na tu kina na dalo vata kei na tavioka. Na ka na kena tarai au ni sa tukuna gona o koya ni ratou sa tekivu me ratou sa lai deliver. Me sa kau wavoki na dalo, e. Me kau vei ira na dawai beka, se vei ira na vuvale ko ra vakaleqai tu ena leqa ni cakacaka ni COVID. Na yalo sara ga ni veikauwaitaki na kai Viti ya. Dina sara. Veitalia e levu nomu ilavo, se o lako mai vavalagi, se o lako mai vanavula. Ena sega ni dua e kauta laivi ya na noda veiwekani vata kei na noda veilomani. Na ka ga, e vaka ni tou sa sega vua na ka, kua ni lai butako, ena vakarogorogo cake. Kerekere. Kerekere. Ke kerekere, kua ni solia vua na tavioka, da taura na nodratou ibola na kai China. Kua ni solia vua na ika, vakavulici koya me qoli. Kua ni solia vua na tavioka, solia vei koya na taba ni tavioka. Se vukei koya era lai ke vata na nona iteitei. Dina sara ga. Kua ni mokuti koya na taba ni tavioka. Kua ni mokuti koya na taba ni tavioka, solia vua na lewe ni tavioka. E, se ka dina, ka dina taucoko. Io. Na veivakauqeti me lako tu ga vei kedatou, baleta ni sa mai bula tu ina siti. Na buawataki tu na rai lesu ina koro, e. Sa coco na lesu, na sala lesu. Da sa madua na lesu, da sa mai na pride, e, ni sa mai cakacaka tu, sa tu vei keda na ilavo. Ni sa lala na tagi, da sa guilecava lesu ina rai lesu. Ina i Dina, io. Dua na vasala au solia tu vei iratou mai Bayview. Au dau tukuna vei iratou ni macawa, raica. Sa leqa na cakacaka mai na yatu malolo, na vanua kece e tei kina na tacidatou, na tokadatou, na tacidatou, na vanua era cakacaka mai kina. Au sa vu kemudou, dou tea vakalevu na kakana, dou tea na vudi, dou tea kecekece na kakana. E tu. Tea vakalevu na dalo, na kena levu ga. Baleta ni ra via kana mai. E tu vei kedatou na ka me tou rawa ni solia, era mai vakaicili tale tu ga, e rawa tale tu ga. Sa vinaka vakalevu. Eda sa kila tu na leqa, e? Io. Io. Dina sara. Kena ikarua tale ga, o koya era sa sega tu ni cakacaka nikua. E lai tu vakarau tu kina me yabaki 2. Na leqa ni COVID qo, ena taura e veiyabaki 2 taucoko me qai recover tale mai. Sa na gauna balavu. Sa na bula tale tu mai kina na ka da rawa ni da bula mai kina na koro. Da lesu vaka na ka lalai e tu vei keda. Kere me lako ga, kevaka e. Io, dua na vakarai vinaka e vakamacalataka mo tau ya, e. Ni no keda da nanuma tiko ga vakataki Amerika qo. Qai nikua, sa mai na macawa sa oti, sa 60,000 na tamata e tauvi ira na COVID. Na wiliwili kece ni tamata era sa mate i Amerika, e sa viavia voleka ni 150,000 na tamata sa mate. So na tauvimate qo ena balavu. So na vakanananu ni lako ena koro, me ra kakua ni ra nanuma na tamata ni na tauvimate qo ena lekaleka. Ena balavu. Ena solia tale ga vakalevu vei keda e levu na vaka me da vakasamataka. Kevaka sa oti me oti na COVID, sa tu rawa tu dua na iteitei, sa i koya sara tiko ga ya. Na noda sa mai lesu tale kina qele, na bula ni solesolevaki, na bula ni veikauwaitaki vei keda, e? Dina sara ga. Io, Mike, na noqu nanuma ga, dua ga na tarotarola via taroga, na cava na nomudou ituvatuva na Bayview Kava ena vula kei na yabaki sa tu oqo i liu, vakauasivi na nodratou vakaitavi tiko na cauravou. Dua na ka noqu dau taleitaka tiko noqu raici iratou nodratou mamakutu, na cakacaka veisiga e dau tarai au vakalevu niu raici o yau na, dau mosi vei au niu raici ira na cauravou mai na loma ni tauni, era tayabe tu ina loma ni tauni e Suva, e Lautoka. Au dau vakasamataka, isa, me ra lako mada ga me ra lai raici iratou na lala gone qo mai Bayview. Na cava na nomudou ituvatuva, Mike? Okay, na neitou ituvatuva tu i koya e lako tiko qo na gauna nikua, keitou mai Bayview, ena tara tale e vica tale na vanua ni savasava. Na vuna me sava kina na yaqona me vakarautaki. Na ka kece keitou cakava tiko qo, keitou veitaratara tale tiko ga vata kei na international market me rawa ni comply to food certification. Sa dina. Io, keitou na sega ni tara wale tu ga me rawa ga. La? Io, na vuna me sava kina me ratou rawa ni raica na wai, me na kena filter-taki mai na wai, me taqo na kakana da kania na tamata, e? Dina. Me UV, se filter-taki na charcoal filter na wai ni uca, koya la kena vuna me sava kina, neitou plan tara mada mai na savasava, na vanua ni vakamamaca. Na vanua ni mamaca, baleta ni vanua tale ga keitou tiko kina qo, e dua na ka na levu ni uca. E tiko kina na uca. Ko raica tale tiko, kevaka na cakacaka vei keitou na solar. Na solar dryer, e? Dina. Koya e dua na kabani i Viti e volivolitaki tiko, e levu sara kina na ilavo e vakayagataki kina, ia na matanitu, au veitaratara tale, tou ni soli veivuke mai kina. Dua na vanua ni vakamamaca mai Viti me mamaca kina me rawa ni rauta e 1 na tani se 2 na tani na yaqona. Sa dina. Na veimacawa, e? Sa. Na packaging tale ga, na kena packaging mai na yaqona me na caka tale ga mai vei keitou i Bayview. Ia na qai kece ni yabaki vou. Na COVID, sega ni dua na leqa na COVID. Na toso tiko ga. Kevaka da leqataka na COVID, o keda ga da leqa tiko. Na COVID, ni beta na lako na gauna sa na oti mai na COVID, na ka taucoko sa na lesu tu noqo. Dina sara. Ia na ituvatuva tu vei keitou na gauna. Keitou toso tu ga vakamalua. Me rawa ni bula kece tiko o ratou mai kea, bula tale tu ga na matavuvale. Keitou, keimami veivuke tu kina. Toso vata kece tiko dua na gauna. Vakamalua tiko ga. Tiko ga o ratou mai Bayview na, me dua na siga me caka tiko dua na ka. Sa. Io. Dina, au dau vakasamataka qori na nona lawa sara ga o tukaqu, tukaqu o tamai tamaqu. Dau kaya o koya, dau turaga dau teitei na tukaqu qo, Tutu e Mosilivu. Turaga liga bula. Dau nona lawa o koya i vale vei iratou noqu ta me dua na siga me tea e dua na ka. Baleta ni kaya o koya na yaco mai dua na gauna ke dua na siga o sega ni teitei, ena lesu tale mai dua na siga ena sega kina na kakana se o na via kana kina. Dua na ka na rai makawa ya, e? Ia qo da mai vulica qo ni dau se cakava tiko ga qo vei iratou na cauravou mai Bayview. E? Isa. Io. Io, ni o ratou mai Bayview, so na macawa keitou sega ni tei yaqona. Lako tu mada na tei kakana me lako tu na sasamaki. Ia, na gauna ra sa qarauni, dua na ka levu qo, sa levu tu na yaqona. Keitou sa vei, era na tou na cauravou sa veidara mai, sa backtrack tiko ga. E tena levu na ka keitou cala kece mai na ka keitou cakava. Sa. Io, keitou sa rai riota vakatotolo na veika kece keitou cakava. Keitou sa lesu tale i muri me rawa ni rai. Io, so na siga sa, Au taleitaka ya, baleta so na ni ra vuli tiko kina na cauravou, e. Io. Kila ni so na gauna na cauravou ra cakava ga na ka rawarawa na nodra sorosoro, e. Ia na ka kece ya na vakavulici ira me ra yalomatua, me ra vosota, ra vulica tale na cakacaka, tara vale, veika kecekece ya, ni lako ena koro, e sega ni dua ga na ka o cakava, iko cakava na ka kece vakaoqo. So na ka ra vulica, ra veimaliwai, na nodra veirokovi. Kena karua tale ga na datuvu e lako tu ga mai na veisiga. So na gauna ratou sa raica tu na co, sa leka tu na datuvu pasika. A qai vo, datuvu ni tu mada veivakayaloqaqataki. Ia vei ira na tubutubu ko ratou mai Viti ni dredre na toso, veivakayaloqaqataki, toso tiko. Dua na vu, dua na toso, me tei tiko ga dua na ka. Qai 10 na vu ni tavioka dua na siga qori sa tamani toso levu. Dua na mato, 10 na vu ni tavioka dua na siga. Isa. O, vinaka vakalevu sara Mike. Me tinia ga na nodatou veitalanoa nikua. So tale na ivakasala o nanuma mo wasea vei ira na vakarorogo tiko mai ena vuku ni sasaga i valagi se na vuku ni teitei, me vaka dou sa cakava tiko mai Bayview, vei ira na vakarorogo tiko mai. Isa, ni e dua na ka na sasaga levu tu vei kedatou mai Viti, na lako i valagi. Sa noqu vakasala vei kemudou mai Viti, tea rawa na qele qai. Sa bula rawa tu qai vei gole mai valagi, qai gole mai valagi. Na bula i valagi, ka rauti ira na tamata cakacaka vinaka. Kevaka o da lako mai da mai beti moli, da mai cakacaka tu vakaleibra, e vinaka cake vei keda da tu ga mai Viti, me da tea vaka tu na da qele, da na raica vakalevu na vuana. Baleta na levu ni da mai cakacaka i valagi, da mai cakacaka tu vei eso, sa na saumi tu ga kina na bula ni veisiga yadua. Io, da mai raica tu beka na vanua lelevu, da mai raica tu na ilavo lelevu ni dua na macawa. Sa tu na veivanua kecekece e veigolevi kina na ilavo kece eda rawata mai na veimacawa. Qai tekivu tale mai ni macawa tarava. Sa voleka tale ni sega dua na ka sa tawa tu na ulutaga. Cakacaka. Sa koya tu ya. Vei iratou na wekada tu mai Viti, da tea ga vakalevu, da lesu na qele, da tea vakalevu na ka e tu rawa tiko ya. Ko ni nanuma na tatamasuki ni mataka, o nanuma tiko na veigauna kece mai muri. Tea ga. Vei iratou na turaga ni, vei keitou na turaga ni Cikobia, e dua na wase levu vei iratou tale ga ra teitei tu mai Vanua Levu, i loma ni vanua i cake. O ratou vosota e lima na yabaki. Koya e lima na yabaki era qai lesu mai vaqo, ra sa valori, ra sa vavale, vica vei ira taba tu na newspaper. Na levu ni vosota. So vei ira e sivi keda sara da sa mai tu qo veivalagi. O ratou sivi keda sara, sini sara na ka sa tu vei ira mai Viti. Ra vavale, sa ra tiko vinaka, sa tu tale na lori na nodra cakacaka, era sa vatamata cakacaka. Mai na tu. Ko ira ga vata kei luvedra era tea tu na ka sa bula rawa. Vakasamataka sara tau na turaga yani o mataqali ya mai Lovoni, mai Lomaiviti, mai Ovalau, e. Drauidalo. Drauidalo. Io, na veika e vaka. Vei au mada ga na qo rogoca yani tu tiko mai Niusiladi. Au sa, eda vakadinadinataka ni da mai tu valagi. Ni o cakacaka vinaka ga, e via na sede lalai o rawa ni maroroya. Ia vakataki kemudrau qori vaka vei dou vakaveiganeni. Tiko mai na ganemudrau mai Niusiladi, kemudrau qori mai Australia. Na sede sara ga drau sa maroroya. Drau sa viritaka tiko e Viti me invest mai Viti, me da kila na tui vavalagi qo, e da tu kulikuli kece tu, e. Ia da vaka qo mai muri aua toka. Sa rawa tiko ga na bula ni veisiga, sega ni dua na ka tale na rawa. Dua na rai vinaka e vakamacalataka toka mai au mai ke. Io, au kaya ni vakauasivi ni da cakacaka tiko vei dua na tamata, eda leqataka tu na cava na, au tiko na cava tale. E sega tale ni backbone na qaravi keda. Na vuna e kina e liu, o keda iTaukei e tu vei keda na iqele. Kevaka cakacaka lailai da tiko vei keda, da invest lesu tale. Solia lesu. Io, na qarauni tale tu ga. Ia dua na vakatalatala ga kevaka da tu mai Viti. E sa lailai tale tu ga na dina vei levu vei keda mai Viti. Vei keda sa, baleta ni ra vaqara bula tale tu ga, e? Ni sa tu na leqa, sa qai vo tu ga vei keda me da soli vakasala tu yani vei keda sa tu vei keda na rarama. Vata kei na kila ka me rawa kina na toso. Sa vinaka vakalevu sara. Ia ni me tini ga na nodatou veitalanoa, Lavo, dua ga nomu tiotioti ga ni vakamacala se vakasala vei ira na vakarorogo mai, oti ya qai tini o mai. Io, au marautaka vakalevu na nomu veisureti Doctor Tim me mai tomani tau ena vuku ni veitalanoa oqo. Kila na veitalanoa oqo na kai Viti era tu na veiyasai vuravura taucoko. Era vakamuria tiko mai na vatavata ni veitalanoa oqo, e. Ia ni lako mai vaqo na veitalanoa ni yalomatua baleta na noda vakayagataki qele, baleta na siko lesu tale na koro. Sega ni ka oqo meda maduataka, e. Dua na ka oqo meda cibitaka ni o keda e tu na keda isema kece. Vaka na ka e tukuna toka mai au mai ke, se sema ena vanua eda vasu kina, se na vanua eda tauri, da vakawati kina. E so mada ga na wekada qo, vaka ra tauri yalewa i Vanua Levu. Vica na turaga ni Nabukubuku, au kila era vakawati i Taveuni. Ra sa teitei tu mai Taveuni, sa ra raica kina na bula. Ena vanua ga eda raica eda rawa ni sema kina, na ka ya meda, e solisoli, e solia vei keda na Kalou, e. Ena gauna ga meda vakayagataka kina, da vakayagataka vakayalomatua. Ena tu so na ka dredre na yaco vaka na Kovidi, ia me kakua ni tarovi keda na vanua eda vakanamata tiko kina. Baleta na teitei e yaga kece kina. E yaga na ka ni bula na veisiga. Kevaka vakamaroroi toka so na silidi me so na makete me volitaki kina yaqona, e vinaka cake sara. Ia, so na gauna da na sotava na ka dredre, kua ni da madua. Ni tiko na keda isema i vanua, vei ira na wekada, rawa ni da lesu tale kina na bula ni solesolevaki. So na dredre beka me ra lai vakamatautaki ira na bula ya. Io, ni da kai Viti, rawarawa na noda sema lesu tale. Baleta ni tu na noda qele, e tu na ka eda rawa ni lako kina. Me rawa ni tiko ga kina na noda saga me rawata na noda bula na veisiga, e? Ia sara ga, vakataki iko mada ga na nodaru mai tiko vavalagi ya. Sa lomaqu meu sa lako, na loma ni tolu na yabaki sa oti, sa lai tara na vale. Sa lai vakayacori na ka kece kina. Ia Bayview, na vanua ratou toso tiko kina qo, e rawa ni da raica, e? E rawa ni da vulica me rawa ni solia vei keda eso na mataqali rai me da veisautaka. Me da veisautaka tale ga na iwalewale ni noda teitei vata kei na noda vaqara na noda makete. Koya wale sara ga na ka au via vakaraitaka. Vinaka tau. Vinaka Lavo. Isa. Isa, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Doctor T. Vata levu tau na veisureti mai na veitalanoa, na vaqa tale ga vei ira era sarasara tu mai nikua. Me ra rawa ni ka ni vuli tale ga vei ira. E ni levu vei ira dua na ka ni sa yaco vaqo na leqa, era nanuma tu me ra lako tale mai valagi, e. Sa da suka lesu ni na koro na vanua da tea lako mai kina, tei ga e valevu. Tei. Na kena karua tale ga na veiwasei, na kerekere me lako tu ga. Ni sa sega da kerekere. Leqa levu e vakataotaki keda tale tu ga na kerekere. Da madua. Io, na sa madua, isa. Vei keda da rai tale ga vei ira da reach out. Da taro. Rau na veivuke. Keda dua na, da sa tu na veileqaleqa, da sa rai tale na so na vanua da sini veiriti rawa. Io. Da kerekere ga da reach out yani vei ira na wekada tu ya. Sa, o, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara kemudrau na turaga na nomudrau solia na nomudrau gauna, me tou mai veitalanoa nikua ena vuku tiko ga ni veivakararamataki, ena noda veivakayaloqaqataki tiko vei ira na dau sarasara tiko mai na veimacawa. Me vaka ni da tou veitalanoa tiko ga na nodatou vosa vakaitaukei, au kila ni na vuqa sara vei ira era vakarorogo tiko mai, era na vuli mai na veitalanoa oqo, me rawa ni ra vakauqeti ira na dui luvedra, ke sega o ira sara ga na itubutubu, ko era vakarorogo tiko mai nikua sa na rairai sega beka na cakacaka ena vuku ni leqa ni COVID. Ia au nuitaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na veitalanoa nikua ena mai yaga vei keda kece sara. Isa, vinaka vakalevu Doctor T. Io. Doctor T, vinaka vakalevu tau. Io, vinaka vakalevu tau, dou qai moce toka, e? Isa, dou kalougata sara toka. Isa. Io, vinaka. Io.